Kāti hā, i raru nui tōna kāinga i a Huripari Gabriel, engari hei tā tētahi kuia nō Ngāti Rēhia, kei a ia tētahi kāinga maroke, mahana hoki ināianei hei wāhi moe mōna. Nā te hapū o Ngāti Rēhia me ngā ratonga whare tētahi papakāinga whare pāpori i whakatuwhera i te rā nei i Kerikeri, ā, kei te kuia nei tētahi o ngā whare. Anei rā te pūrongo a Hārata Brown. Kia ora! He koanga ngākau kua whai taumarumaru hou. E rongo ana ahau te mahana i roto i te whare ka hei noa mātou ka haere ki te titiro. Ko tera te kāinga he hiahia ana ahau. Ka rongo te areare maua tena au kia kia. Nō te ata nei tuwhera ai te tuatahi o ngā paraka whare nei, e waru ngā kāinga, rua ngā rūma. Hei tā te kuia nei kua raru marika tōna ake whare kei tōna kāinga tuturu o te tī Mangonui. Makariri tonu. Horekau aku, aku peawa, ae, horekau aku peawa, ko te generator me te, me te gas. Kore taea i a mātou te hoko ngā whare ki roto i Kerikeri nā te teitei o ngā utu. Nō reira ēnei whare e taea a mātou nei whānau ki te hau mai ki roto i te taone. Hei tā Kāinga Ora, e 500 ngā tono whare toko i te ora ki te rohe tonu nei o te Kaunihera o te Raki. Āe, koinā tō tātou nei taenga mai i te taha o Ngāti Rēhia, rātou e tautoko mai i a mātou ki te hanga nā whare hou mō te hāpori nei. Ki au tērā te mea nui kia kite te iwi whānui, kia kite te hāpori ka taea te mahi mō te katoa e te iwi. Haere mai! Ā, tuku ana te ingoa o te tira ki te whanaketanga whare nei e Ngāti Rēhia. Roa noa mātou o te kāinga me ērā atu o ngā wāhi Ngāi Māori noho pohara ana. Hara te pohara aroha tahi ki te tahi, engari pohara mō ā rātou whānau i ngā whare, nō reira i te rā nei, kite tātou ngā hua. Koinei te tuatahi o ngā tuwheratanga ki konei, ko te tuarua ka tuwhera i ngā whare 14. Tōna tikanga hei te wahanga tuatahi o te tau 2025. Hārata Brown, Te Karere.